sortie photographie animalière numéro 593 d'un photographe animalier en dépression parce que dans ces sorties photo animalières, il n'y a ni photo ni animaux. Mais aujourd'hui, on essaye encore. Voilà ma petite cachette de fortune. Je vais me mettre dedans et attendre qu'il n'y ait rien qui se passe du coup. Ils sont juste devant moi. Et non, c'est faux. J'attends dans le vide encore. Je suis content, j'ai fait de belles images de rien du tout. Rien, comme d'habitude. Du coup, je vous dis à une prochaine dans ma vie de non-photographe animalier du coup.